Pacah lah. Eh, kanai Uda lai? Eh, lai lah, masa lupo, Uda Rio kan? Iko lai ndak sadang nungguan poleh Caca kah? Sagan Uda? Ndak sih, Da, Caca ndak ado pacar doh. Oh. Iko minum bia lah Uda, ambain beko. Eh, ndak usah lah, Da. Caca ado ka dibungkuih gai. Ndak masalah, bungkuih lah. Beko untuak mama, untuak papa. Lai ndak baa tu, Da? Ndak baa, tapi beko kecen Uda nan mambayia deh. Eh, iyolah, Da. Kalau gitu Caca pulang lai deh. Ado acara di rumah. Eh, pai se lai. Nah, iyolah, ka Uda anta nak? Ndak usah lah, Da. Caca lai bawa oto nyo. Oh, lai bawa oto. Uda yo jalan kaki lo tadi kamari. Jadi totalnyo 3.725.000, Da. Hah? 3 juta? Aia se minum tadi ciek mah. Iyo, tadi akak tu masan 150 paket, Da, untuak akikah. Untuak akikah? Tu den lah bayia tu. Tu Uda lah bayia tadi. 3 juta den se alun minum lah, Da, ha. Iyolah. Biaso lah manyapu inyo tadi. Wah.